nasehatnya, karena tadi pagi kita sudah membawa kedua pengantin ke gerejanya yang kudus. Di sana sudah banyak apa renungan yang telah diberikan oleh pendeta. Jadi kami cuma mengingatkan ya, bere, apapun itu mari tanamkan dalam hati dan mari engkau lakukan sebagaimana keluarga Nazaret yang setia dari awal hingga akhirnya. Jadi bere dan juga amang bao dison, suang songon i angka hela nami saluhutna, mauliate di Tuhan, ala dilehon do hahipason di hita, tarlumobi di hami hula-hulamuna, boi hami mangihuthon hamu sahat tu Batam on. Alani i, di sudena i, alashon hamu ma i amang, hami pe tong ma marlas ni roha, sai anggiat ma keluarga ni bere nami dison, keluarga na olo maniru tu angka na denggan. Alani i, otik hatangku bere dohot hamu amang edangku, Tuhan ma mamasu-masu. Sebagai nasihat atau pepatah kepada kedua pengantin, orang beruban, orang tua belum tentu beruban. Jadi apa yang telah dikatakan Tuhan, kiranya kalian mengikuti apa titahnya. Yang dipersatukan Tuhan, janganlah diceraikan oleh manusia. Karena itu, untuk kata terakhir, anak kecil melangkah berjalan, pakai sepatu roda kena pada batuan. Apapun yang hendak kalian kerjakan, kalian rencanakan, jangan lupa berdoa kepada Tuhan. Terima kasih. Jadi mauliate ma. Naeng do biar hami sian hulahula na poso sian mampasahat hata na uli hata na denggan. Alai na di partingkian, asi ma roha ni Debata. Gabe rumah tangga na denggan ma rumah tanggamu tu joloan on. Ba tung pe holan songon i sian hami hulahula na poso, hata nami hata tamba ma. Mauliate. Mauliate ma di Tuhan, mauliate ma di hita. Hami sian tulang, bona tulangmuna marga Panjaitan, laos mangihut ma tu hulahula anak manjae. I ma sian Huta Mamungka, Sipahupa. Amangboru, ro do hami dison manggohi gokhonmuna, i ma di parmuli ni anggi nami, bere nami on, pahompu nami on. Alani i amangboru, dohonon nami ma, andor hatutang ma togutogu ni horbo, andor hatiti togutogu ni ombun. Penggeng sarimatua ma amangborungku. Mangihuti pahompu sahat tu na marnini, sahat tu na marnono. Nang songon i ma di ho pahompungku. Kami ini adalah tulang bapakmu. Ro hami manggohi gokhon ni bapa, i ma di na mamungka parsaripeon ho di bagasan tingki on. Dohonon nami ma selamat berbahagia. Sai anggiat ma gabe keluarga na berbahagia hamu tu joloan ni ari on, siihuthon hata ni Tuhanta. Tongtong ma hamu martangiang tu Tuhanta, asa anggiat dipasupasu Tuhan angka parsaripeonmuna. Pangkola ni angka na marrumah tangga, sai adong do perselisihan. Alai molo tabolongkon perselisihan i, denggan do i tu joloan on. Alani i, sada ma hamu tu dolok, sada ma tu toruan. I ma dohonon nami tu hamuna, sai Tuhanta ma na manggohi pasupasuna di hamuna. Botima. Ima tutu. Gabe jala horas. Jadi panimpuli nama sian hami hulahula tulang ate. Nang adong ma sipeopon nami sian hulahula na marhahamaranggi. Di hita boru, bere, ibebere, sian hata ma hita. Gabe jala horas, las roha. Jadi, mauliate ma di Tuhanta, mauliate ma nang di hita saluhutna. Itongku, hasian, nang di laengku. Toho ma i. Nang di Dewata sai bilang-bilang do aha na ditulis ni roha i. Dibaca jolo do. Dao hamu sanduri mandapothon Batam on, ingkon las do rohamu maninggalhon Batam on. Tarlumobi hami tulangmu, hulahulamu, ingkon tangkas do tandaonmu, jala jelas botoonmu, ndang holan on be ulaonmu, mangihut haduan hami ma mangihut haduan. Alani i, ise do hami? Na ro ma hami naeng sian Nainggolan, sian Muda Batam, tarlumobi sian Muda Basogi, Patupa. Jelas? On ma guru agama na adong di Pantura Tolu, itongku hasian. Marboru do hami. Marboru do hami tu ho molo didokkon. Alai molo dokkon itong Sidoharta, nga be tangkas berarti. Molo hutanda i berarti tanda ho ma. Goarhu ma, goar ni bapakku si Sado. Gabe, sintua ni HKBP, alai disi be, ari be gabe, anak bonding be. Gabe, patolas ma tongkin. Asa jelas do, borungku, tandaonmu hami ise do. Unang nian langkam, las roham di bagasan tingki on marsogot humurang, di angka na humurang, ndang bosok. Jadi, Nunga singkop ulaonta di bagasan las ni roha. Jumpang na niuluan dapot na nijalahan. Gabe naung tarpasupasu i ma borum on, nga dapot las ni roha, nga dapot be na nijangkon i. Sian i ma Tuhanta na mamasumasu do mangaramoti sude saluhut. Anggo na mangatur keluarga nasida do. Alai pasahathon nasehat, ingkon nasi, hamuna ma pasahathon nasehat, asa anggiat nasida uli jala denggan rumah tanggana tu ari na naeng ro. I ma ito muda, molo au ndang itanda ho be. Alana borhat ho mungkin baru lahir dope au, mungkin bisa jadi. Menek dope au bisa jadi. Santabi ma dohononku di hamu. Molo au, bere ni Gultom do santabi, na paroki do santabi. Alai molo sahuta do, anggo dohonon na di au be. Apala horong nami dope hamu, alai anggo sada bosi, mangido maaf. Apala berena do au. Alai molo hamu, apala tondong nami di bagasan tingki on, boru nami do hamu apala tingki on di bagasan tingki on. Las ma roham, panjang ma umurmu. Jadi, bereng ma nangkin mariaria marlas ni roha sude angka na marolong ni roha. Bereng nangkin angka tondong nangkin na pasahathon angka las ni roha tondong, angka na pasahathon angka purba. Sian angka lele nang anggi. I ma bagasan las ni roha. Na dondon di pingkiranmuna i bolongkon. Tamba ma las ni rohamu tu joloan ni ari. Bereng bunga-bunga i. Ndang sian rohamu bunga-bunga i ro sandiri. Sian ise do i? Ndang sian paribanna, sian ibotona. Bisa jadi. Alani aha? Tangiang i ma na sahat. Huboto do i satongkin. Unang ma muruk hamu. Molo dung tarlambat do waktu, unang ma tarlambat modom dison hita. Mangolokon nangkin parminggu, unang ma modom dison ma. Horas. Alai porlu do ma tolhasonku tu iborungkon, asa anggiat diboto tu ari na naeng ro angka silas ni roha. Unang do holan on diboto di tingki las ni roha. Tu ari na naeng ro, di matua hamu saur matua, anggo ibotongkon nang boi be muba be di angka tutur. Jadi, i do. Jadi, i do rohanami di hamu, diboto nami laengku, horas ma hamu. Jadi marsogot pe borhat hamu tu Duri, horas-horas hamu di padaran, paboa tabi nami. Hulahula nami Nainggolan, rame jala renta do nasida di bagasan las ni roha ulaonta i. Unang dokkon hamu, jugul-jugul do Nainggolan, unang na hamu. Gabe ndang ro hami marsogot. Songon i do itongku da. Alana ro na tu Duri, adong do i Duri sompahonku, on anak ni Panduri do. On ma annon, pasahat ma tabi tu bapatua i. On ma palaban nami, hami ma palaban ni pada. I do. Jadi dohononku ma di hamuna, andor haduka ma tubu-tubu ni lombu, andor hatiti tubu-tubu ni holong. Nang na saur matua ma hamu. Sahat tu na marnini. Sahat tu na marnini. Nah, jadi na sahat ni hata do ingot hamu, molo so diingot hamu hami, luhut do rohanami. Unang pola laon. Jempek do umurta, adong do waktu. Terbatas waktu di dunia, umur sekian pasti dipakai Tuhan. Ya? Jadi, ingkon ingot do, sosoai ma tu pahompungkon tu berengkon, ingot do di tulangmu na di Batam, ingkon denggan ho marsaor. Ingkon denggan ho. Jadi, nang di hamu berengku. Di berengku na dua, ya? Ya? Hata ni natuatua umpasa na mandokkon, hamu ma martangatanga denggan ma garugaruan. Hamu naung mambuka rumah tangga na baru, denggan ma hamu marsiajuan. I do intina hidup. So diboto hamu, so sian haholongan, hot di hasuhuton. Molo didok disi songon i, ingkon tua ma hamu tobang mandalanhon ngolumuna, na poso i bolongkon. Molo ho berengku, baoa. Unang ingot be pacarmuna lewat-lewat i. So tung ditinggalhon ho berengkon. Ingkon marsihaholongan hamu sisada ro sisada tahi hamu. Nangkok tu dolok, tubu tu toruan, sisada roha mangulahon. Alani aha? Nunga dipasupasu Tuhan hamu di bagasan toruan marhite naposona. Ingkon sisada tahi hamu sisada roha marhite pariban. Molo sada, ingkon mangalang, ingkon sada molo emosi, ingkon mangalang sada. I do, i do sada paterusan hami tulang ompung. Sisada hata ma hami sian horong ni ompung tulang sude. Masa buruk hamu na. Poda do na hupasahat. Nga borngin, marborngin ma hita maningku. I do. Jadi, dohononku ma berengku hasian di hamu na dua sisada tahi sisada roha ma hamu. Pinantikhon kusur ma di topi ni tapian. Manang tu dia pe hamu malangka, tusi ma da hamu dapotan. Nunga hubok hami nangkin boras pir, sai pir ma pongki bahul-bahul ma tondi. Pir ma tondimu saluhutna, luju-luju ma nang pamamboan. Nang dison pe, ulos songon dia pe tu rupani on ulos na gantang torop rambu, torop angka pinompar Muntiudan on, diramoti Tuhan, ganjang ma na umur. Molo ganjang umur, ingkon tangiang ma tong na tua-tua, ingkon turut perintah na tua-tua i do. Ndang boi mangambil dari sendiri, molo pengangguran ho bere, humotor pengangguran ho nuaeng, alai bukan pengangguran hari ini, besok pengangguran selamanya. Tidak. Perjuangkanlah hidupmu, karena tanggung jawabmu sudah banyak, sudah bertambah, ya. Selamat ma. Sahat-sahat ni solu, sahat tu bontean, sahat ma angka na uli na denggan di angka ulos nami na hupasahat hami, sahat ma hamu tu panggabean, sahat ma tu parhorasan.